Korni Korbadia. Amin. Lagi belum membawa balik anakku, orang yang ada dalam beliau kemampuan dan ada Ibu dosa rumah jalan setujuan situdo, tungso kado do hati belum naik. Pabrik kerja hinau dia punya nasarati doa kabarita yang rokokan akan dinahemu matanya menilai alih pada mata menami nabi konomija corona maturun pardokan sari teori tidak perlu dengan danion masyarakat naik berbagas selama roda sudah makin pas-pasun atau saya tatap panasnya di bagasan asliwan pasuk-pasuk dalam renung manasida mariteite pakahawi prasai manasida mariteite kami perbadia asal amuka dalam arusuk di bagasan damai pardongan sari teonasinai tangan mata yang kanion akan menasi ke tolong diruang amin pasti di bagasan sarion iman makudurong anak bokong yudata sako pasuk-pasuk pardongan sari teon siantongan ikan tahun mana tersurat di Galatia didorong ayat 2 didorong masyurban aku mahosan akan aludoki ibadakan pangaradoti patikni Kristus mana pasik Kristus dokon bertolong-tolonglah menanggung bebanmu demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus awal masyarakat di mana ada lagi dan sedikit dapat dibahas teror. Asalnya juga orang pada na marsirupa di tengah-tengah ini ngurusi Kalvari. Karena doi sepenuhnya dapat dan tertutup salah perbimbingan. Jadi ibadah berikut di tengah-tengah yang dapat masih ada pari di tengah-tengah ini ngurusi Kalvari. Misalnya kalau dijual masih ada pari do harapatan lau manopak, lau bersuat, lau berpanen, pature kakak beres, pature kakak dalam di kaltingai. Arah ada udah perhatian yang harapatan molosa halaknya do mangura akau laon Mauldo sidu, Mauldo sahat tujuan diaka na mangura kaulaon, molo sahat nado mangura akaulaoni di tonga-tonga ni ngurusi Kalvari. Jadi alanino do saya di usahaon alat batak do lalu mangulu di bagasan na marsirupan di tonga-tonga ni ngurusi Kalvari. Belum masih lupa do mangura akau na oratibe launi buido kebenean buido kebenato silu di tengah-tengah ni ngurusi Kalvari. Alai perusahaan na do mangura akau buido lalat maranganangan buido gabe dan ibu rawana mangura akau namai di tengah-tengah ni ngurusi Kalvari. Nuai ragarang be alak batak manguraon gotong royong manguraon nama silupani di tengah-tengah ni ulunas Kalvari. Bolo marpanet be nungawe tortira kosenan misalnya bolo marpanet mustawi jalan bolo marpanet be nungaron be khusus lau mabuati parudung misalnya. Jadi nuangi dari teman-teman yang menonton nuagabe hira siuga ulau nabebe teman-teman yang ngurusi Kalvari gabe kurang harga do hina harga hina riko ni mulu nama
manuasawi do nasida sianino do akan arikot di tonga-tongani ngului nasida. Jadi anggo marpanen dan nasida marpanen gabi di Jawa ma halak Jawa lau mamanen sawit nai. Jadi gabi boy tong binere anggo kareta ni halak Jawai gabi uliulido nangaka bagasna ulido binere rupani alai anggo halak Bataki nangpe kurangan di aka deben nangpe kurangan di aka perkarejoan dan tunasida di pasahat aka ulauni puasa ala di dokun nasida otagod do omura do para lohonon halak Jawai nina nasida rupani. Jadi adong disi ngolu naso marsi haposan di tonga-tongani ngoluna sigalupari alani pangalaho mai alani aka parange mai alani naso marsi tutu mai mangula aka upaon di tonga-tongani ngoluna sigalupari. Abe anggotong rupani halak Bataki di Leon marpanen manang nabohape nungagabe tertolong kehidupan di nasida aboi nasida hisat sianaka pardangurana sian hapugusona sianaka rong-rongna di tonga-tongani ngolu si galupari. Jadi imanuai namasa di panguluan ni hita bata kudang kate akamang akenang jala molo huranga pehita dia ka hepeng mengapa lokon 3% ma 5% do apa jumoi dihatai dangolo be mangalekon marsali dangolo be mangalekon pamijam di tonga-tongani ngolu sigalupari. Bolo dengan perekonomian ni sada-sada halak. Bolo dengan ulauna baru pay diargahon, baru pay disegani di tonga-tongani ngurus galupari, baru pay ditanihon hatani di tonga-tongani ngurus galupari. Anggo halak nagarido, anggo halak nasomar dihadihado, ira sodia bureson kita binuani di tonga-tongani parngulota sigalupari. Hape tungargado tumrikodo ngolu namar si tatapani ngolu namar si urupani ngolu namar si hakolongani di tonga-tongani ngoluta di Portigon alani ikor-ikor demuse taulahon tahanguluhoni di tonga-tongani ngoluta sigalupari asaboi hita raphehe sianaka hapugosota sianaka pardarurata di tonga-tongani ngoluta sigalupari. Muhataya kamang akainang dapat dope ngulu na marsirupa di tonga-tongani keluarga tanmain dapat dope dan kasuaton idia do narumikot di tonga-tongani keluarga. Alapata mandokon tadi narikot di mana deh? Tadi narikot di mana rumikot ate akama akan nabarjolo rikot tiado hebe rikot tiado arta di tonga-tongani ngulton polo dangadong artata dan hita marsau dan hita pasekolahon aka galenta dan hita keparadatan alaina rumikot situtu ima parsauratta maradopon dewata ilo sasitonga pundasi nakakia di tonga-tongani parumah tangga utate alai hita menuai mamereng ha Kristen tahun par minggu tahun saya song kapal selam doate akamang akainang kita tenggelam ini muncul tenggelam ini muncul idia mahita nasi muncul tae gereja di Padidio di Pamasuk-masuon di Manguse tae di Natal di Manguse
di tahun baru ate. Kira di sido kita jok-jok ro tonga-tonga ni gerejai seladi gawe seolah-olah gerejai na harga na rikot kolan di perheladi ate akana ima na perjuluk na paduaron udang dohita dan kaboto ini lo sasitong na naik konta miliki di tonga-tonga ni nguluta sigano variate akanan dan narikot iya dominan ikot turota ape ikon tamaksa dita manuhori ide mana jujudi ima di handphone mate na jujudi ate ama akinan aturan naktong buido pakiota handphone harga sejuta alaya asasana kren di berkalak asasana silak pokok di berkalak tabasahom dirikta manuhor argani handphone obat juga apa sasitong na namarutan do behita lao manuhori ate aman akena suang samonido nanaka barang-barang elektronik di tengah-tengah ni balasta dan na sakantas na behita memiliki misalnya aka kulkas do aka barang-barang na sini alai tabasahom dirikta asasona kren kita dibereng aka dongata ujungna gabe lusa diri kita ala dan boy tarajai selerata di tonga-tonga ni nguluta sigalo parate jadi lausimate naik sebelum nami wamuna nama muka perdoan sarekion di balasan sadarion wate atakasam na dua marsya holongan jadi di patut purun mata kasih bukan naum masih Allah maduhamuna nam kali doamu mengaji aka anak kurang aka hari nani rolati jadi paduan saya tiap tahun pulau tahun kapung sanuari dibutuhkan komitmen luar biasa hari nani rokon di aka jadi naon tadokon di tengah-tengah ni Purio ate. Bui do anggotik ki mardongan dimaklumi parupuani mang nasum dibe bewi dimaklumi atong mang na perjudi pe ibana mang nahuran pe pamahena mang nahuran pe perkerijuana saya dimaklumi do anggotik ki mardongan dongan ang ki mardongan ba soina ma perhatian nade molo umuran pakatayona molo umuran pagiana dan semomi torina do tomate magite harapo alai anturuma maruma tangga sipata alani gudan ni tanggung jawab alani gudan ni akap sidikiran di tonga-tonga ni akap urau di tonga-tonga ni akap perdomaan bui do memang gabe semurut labok ni rohai gabe semurut tolong ni rohai di nama dalani pardongan saripeoni tujuluan yaro gabe bui do toko patungate molasa ai bongaro naso di parguna kodo utuk-utuk umurut tong ina amatai tu inatai sabani inape inatai pe tamatai torori dokon ai pikro lang sumoni pangalago mamaru matul masongko turun ratong semoni hidup inate pamatai ala tepat gudang akas pikiran di hati he alani kota kasmate marsima lumbama bolo sadarion naik sareng-sareng ni inatai naik bulan inatai bolo ratong muse lak naik tong tensini amatai tumate anggunungan tong semoni waktu perbedaan nama tong di perbedaan somara tong pajol kon akan akuran nama tong akan hasalah dung di pajol nama tong akan hasalah akuran kebitu matong dendam dung tulu dendam kebitu pas pakuli ngabe dung dan pas pakuli ngabe ujungna toima dalani madalakum dalani madalaku kita semoni nama tong ade alami takasma mangulma di bagasan pondok rohai dalam na patro kamukan
nasi kisah dari sendiri doang patua pahlawan saya di bawah sadar kami itu kan buat yang kedua bisa bantu rumah tangga saudara tinggal. Jadi mana lagi dia kita tunggal peringatan di situ kita di pasu-pasu dewata, di situ kita di dewata. Ini memang nak berjuru ikon tak lebroma dirita tu dewata. Tak hidup guru dewata asa didongani di pakuku kita manula aka unota di tonga-tonga ni oh tibiolate. Jadi misalnya mulu patulus pe mulu jumlah ni dotingkan bui dui gabe makmur bolo polan marsiaji di mana bolo takas tu memang di hari di mana sano siaji sekian mak pendapataku nasama pengeloraku nasama komputer. Jadi bolo takas tu memang ada pemikiran nasi semuni bui do hitahun gabe marhadum maon juluan nyaron nujuan ma diangka nak umrah asa bui dengan keluarga mula si tiruan di tengah-tengah ni pasal tahun si tiruan nang di tengah-tengah ni keon gawe pasu-pasu di depan di dewata. Amin. Partai yang merah. Mereka dapat dikatakan ini langsung dimanjat mulai di pasar Konami itu depanmu di pasar Kiong. Alasi pemengirwan mengerang kami. Punya memang tasirawa menguruh anak berkau di Wiam. Macam pasu-pasu paduan saripion di balasan stadion atau kuan hoa nama ngarabut di balasan polong rumah tangga dari Baron. Asapun nasida marsi urupan marsi kawan mami kiro mengarai makanan di tengah-tengah di Baron saripion nasida tujuh narion. Kami rumah tangga dadingkan rumah tangga sekiro nasida. Alih berjawab yang kami nang olarobi ko nanti hasil kami para anak nang parlor mengatau nama yang program nama sentusa program nama silukan asal koi diulang kami ada batak kami kalau dari kami dengan nama ini memuji pasangan keluarga bede atau kuasa para kami sesa bersama kami tadi apa yang penonannya nabi supaya kami di bagasan boleh Yesus Kristus kami. Amin. Namaita lama muji dewata, Raholopon asli rohanada, ibadah dewata nasitongi, Zawunion monui kurianai. Jehovah Ratanoba Toari Devatata Nasumina Gogoi Aranisai Kujima Devatana Sokari Tari Devon Matokton Goarnai di bagasan rumah tangga nadega mamulahon lomoni romanai ingolun natutu sikidamini hangoluhon rakdomat sabagasi Akapoda nagatani Tuhari si pardame gasai si utok Tuhari sa glori ujungi ngolutabe sai oba masa
O Tuhan nebatatu tata mau riangi asa pacambarami di haraja honmi sai pasu-pasu hami mangula lomomi samama o Tuhan. Oh
bana sada buru-buru pangrupi di bana bahen akutna. Akut ni do Tuhan Yesus kanusna paurakon na niolina. Ia soalan ina permainan na palaku posado. Pangalaku do na mabuat nasinari. Atong na pinadung di debata dan jadi sirang ni joma. Somrodo di dok debata tibawai. Amua kabawa kaholongi hamuma par di hutan nabi. Somon Kristus nama kaholongi huai. Jalan nama ngalir birina mokoksa. Unang muruk kamu dapat nasida. Ikon marrohamu madongai nasida. Sangat baik kamu nasida. Somodongan panean bihanguluan nasora sudah. Tumi somoddo di dokatan di dewata tuaka buru-buru. Dioloi akka parukuama bawa nabi. Songon pangaloi nabi tuani. Ai bawaido uluni par di utana. Songon Kristus uluni hudei. Ikon motor, orman, toman madongan halapohon do hamenauni todi parangeni buru-burui. Iman harga di jolo di dewata dohot di jolo ni jolma. Atong semana kena parangai ko natali dewata mamu sumolukon para smirohaon dohot habasaron dohot haserapon ni roha mamu. Masih panunia mamu dohot masih asia-asia. Saluhut riting roha muruk rimas panonggahion dohot panisayoni dauma sia kamu. Alai dibijang ni salunai masalah mamu aido rau-rau ni nasundenggal. Dungi dami nasat dewata ima mangrajai di barasan rohamuna. Jala saluhut binaimuna marite kata manang pabahenan. Totong mai marite guarni Tuhan Yesus asaibana mangrajai rohamuna dohot ulon muna. Atong ngadidigamuna hakan dewata taringo turuh ni pardongan saribeoni namanuk manuain sumurodiho ale pangoli si holong padapotan si hobi holodoho maka jongkoko dijoloni dewata nang boto saluhut doho dijoloni akadoan na pundison nadi pangidorohando si tami Teresa pinondang Olu tabunan nadir ritmon gabe doa musaribe. Olu do makaruni bana sian nasaruham. Dogot manguragon sian nasagugum. Uhud parparangegon parangina badia rab dohot ibana. Na olu dohok mengajuaju dohot hagaliona. Kumsura kumurang parangina. Jaga nasotupa paulahamu. Manan tadi konomu ibana paima disirang amatian musuhut. Molo nang sadaroham nang koi saluhna dogma olo. Namanu kumawai do diho ada inang kami Teresa pinondang urutan niririk ni si kolong padapotan siombingon pain doan na saripe. Naulo do makajongjoko di jolo ni bata na boto saluhut do di jolo ni doan na kondison. Nadi pangidohan do si holong padapotan siombingon gabe sinodukmu. Olo do makaholongi bana sian nasaruham. Dohot marpangalagon nature maraduk punibana dohot marparangehon parangin abadia pagoa hakisteko jalan nasutupa mahilolong manang tadi konomu ibana paima disirang hamatian musugut bodonong sadaroham mangwai salupai dogma olo. Pong marsilho ang tangan siya umahama. Lapos
Maronani Mariti Titumdi. Assalamu todahani kodami sineoleo Tuhan. Assalamu hikir kami madopula ketuho. Mariti hide Yesus Kristus wanami. Amin rabeta madokta niyang anemanami. Amin. Bihita na marungat tubo, si Pagpar ng punta to ba si Hopin, so sumunima boru pero may bebere, so sumunima ng raja ni hula-hula namin, siya ni hula-hula na poso, sahak tu hula-hula na matua, so sumunima ng raja ni hula-hula namin, marga tapunan, doon po kasalun na siya prosya, raja namin usikop siya bagas doron, raulung mahidag to man ibagas namin, tuwinganan na hubara di kami, lima din na mangatong itahalas, minumak si Tio do mga juhud na marasaurara laos manjalo do mangkara ayat na humbar pulau ni so ngoni mabuwa namin tuhita sa luhut na kupasahan tami mardongan mauliane berdua di Jadi, mana tema kedua buatan, model tema kedua, doa berhasil untuk menekai, dibantu hanya orang manusia, dibantu jalan logik untuk berjalan pengatur daerah hubungan yang sangat kuat, berhidup, maka berhidup, doa berhaluan lalu di kamar di rumah. Raja ini dengan tunang, raja itu beri kau diberikan. Karena mati raja ini pulang tenang. Raja Nabi dusipun yang dari laut. Rakyat mati itu bukan yang membolehkan raja itu di mulut dua. Mga naglakas, doon minum ay video, doon masyado ada ada kawan kami. Jalan orang berdulu kami mengajar. Kemudian kami orang ini
Kasih dadah, dadah. Dadah. Buka pintunya.